Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar moudu hoibáre bout bóinaindóttu duk laibó. Kiyólla ahyanan hodún hotá fúnile duk lage, nizor mon fosóndor noóile. Walakin hók hoóde yían hoói za foré. Hodún maiyafuainde hoóde hóor hóoriré hédmot gorón, añár hukúkor bútottu noó. Ói félan ó bóinain, tuáñrár hukúkor bútottu noó hóor hóoriré hédmot gorón. Walakin hokkán hotá hoói aiyí, atmanna incáallah bout zonottu akol kúli zaibógoi. Yían ki hoilé, ebbar uggúa sahába añárar nobiré dhaiyóre hoódde, "Yá Rosúlullah, añár maa bafe biçi yó sári felaitó hoór." Yíanor maáni ki? Uggúa maincé biçi sáitto sailé mottor kilmatain talata kilmar modde sára ói zargói. Walakin yíanor maáni óilde ki hádaf? Nobittú fusár loibar maáni, yáni manúic íbattú sáitto mone nohoór, walakin maa bafe amor goijjé de yían ki goríbo yían fusár lodde. Te eddurór modde añárar nobiye hoódde, "Fa'ti walidainak", yáni tor maa baforé tui ítarar hotá maan, ítarar maa bafe ziyán goittó hoór yían gor. Tor maa bafor hotá manon tolla behétor, yían zettó hoiyé. Tóile yíanttú beggíne hoói faijjé de innú, maa bafe, maaye, hás gorí maaye, zoti honík morotfuaindóre amor goré, "Ó fut, beçi sári fela." Tóile fua íbattú wajib ói zaibógoi beçi sári felon. Tóile háleke beçi felon ó morotfuaindóre wajib, walakin maar yían afdol, maar yían muhím. Maaye amor goijjé de yían fura gorón awwal. Taiyib. Maaye beçi kiyólla sáitto hoibó? Uggúa akol loiyóre hotá hoó. Uggúa maaye au bafe eén azzu gorí fuaré biyá goráiye. Tóile fua íbaré "Ó fut, beçi sári fela" hotá yían kiyólla hoibó? Beçi íbaye zoti maa bafor loi zoti naformani goríle, hóor hóorir loi naformani goríle, íkka mazé ná fuaré hoibó? Yá hodún fuaindóre guccá gorí ki hoór, "Ó fut, tui beçi mangói giyói de, tor beçilla bóliyóre tui añáráre nomanódde. Tor beçi beri di nofaros, lakin fuaye nofúne fúne táker." Walakin añárar nobiye hoiyé de hondilla, maa bafor hotá mainto hoiyé de. Beçi de maa bafor mazé zodi héyarat aiccé de óile maa baforé ektiyar goitté hoiyé de. Hér, tóile ehón maa bafor naformani hoóñtte óibo de, masalan, maaye hoódde, hóoriye hoódde ki, "Ó zí, añáre ek golóc faní di." Añárttu tor hédmot gorón zoruri noó. Tóile yían naformani dilla noó né? Tóile ehón hóoriye hoódde, "Ó zí, more ekká musáada gor." Tóile ehón musáada nogoillé yían naformani dilla noó né? Hér. Tóile ehón báfi só, añárar nobiye foijjon fan hoiyé de ki, maa baforgán age gor. Maaye zoti honó fuaindóre amor goillé, beçi sári fela hoilé, ehón sári fela foribó. Maa baforé uf uddá nohoitó mana goijjé. "Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma." Wala tanharhuma ki? Yáni tuyure faige fak zare de uggúa, endilla. Yáni añárar maincé uggúa, añárar koume ki hoó, tontamaiyóre hotá hoó de endilla eriya. Maa bafor muúntu tontamaiyóre de hotá hoi nofaribí. Fama bal uf, fama bal edún hoijjaín. Maa bafe eri de félar beçir hotálla buli. Beçilla buli ere bout zone maa baforé galali gorí ruzat der. Bout zone beçilla buli ki hoór, "Tuáñralla buli añár zindigi báñgi féla foredde." Walakin Allaye uf uddá nohoitó mana goijjé. Maa bafe zeén hoibó hoók, émmikka gorí kobul gorón baade fuaindólla ar honó hál nái. Taiyib, yá beçi loiyóre, beçilla buliyóre hodún añára maa bafor naformani gorír. Tóile ehón bóinaindóre hoóidde, tuáñra zoti hóor hóoriré ador muhábbot rakíle, tuáñra zoti zamairé zoti hámica maar de bafor wafadar banailé, háilla binná Allaye tuáñrare dibo de nosólin, tuáñrar wafadar bonibó. Yían yad raikkó. Aijja zoti hóor hóorir din dóile ek din tuáñraró aibó. Aijja zoti tuáñrattú gaar mazé kuwot asé, aijja zoti tuáñrar gaar mazé zoti cúndor asé, jamal asé, tóile háilla binná tuáñra ítarar dilla bura ói zaiba goi, ar zonor muhtáj óiba. Aijja tuáñrar din, lakin tarár din ó aibó. Yían yad raikkó. Endilla hámica héyal rakíba de, hóor hóoriré hédmot gorón tor wajibor bútottu noó, tor uore fóros noó, walakin yían ekkán endilla ham de, ziyán niki Allar nobiye uddá hoói zaiyé, endilla ham de sahába ókkol uddá yíanoré intibah gorí zaiyé. Ar hodún maincé ki hoó, "Allah, añára sahába noó, añára ki Allar nobir zomanat peda óiyi de niki?" Hotá ín manitám. Lakin córiyotor mazé sairgúa halal en hoilé kettó, yían de lode hotá noó. Toi añárar ekkán aada óigiyoi de hondilla hoó faro né? Añáráttu ziyán gom lage córiyotóttu yían loi, ziyán gom nolage yían noloi. Hóor hóor hédmot gorón yían añár córiyotór mazé añár óre noó, yían loiyé hotá. Walakin Allar nobiye hóor hóorire héyal gorí saitó hoiyé de yían kettó, ehé yían lowa noforér. Kiyá yían gaar raiyé dua. Héndilla añár zamai añáre yían don, añár zamai añár hukuk yían don, yían añár hókot. Walakin añár zamaire yían diya foribó, yían añár hókot noó, yían yat nuaiyér. Tétolla bóliyeré hámica héyal goijjó, zeén niki Banu Israilor dilla, Yohúdir dilla, Nasárar dilla, ziyán gom lage yían loiba, ar ziyán gom nolage yían eri de félaiba. Yían bicí dhoóñr Allar naformanir bútottu yían yat raikkó. Allaye Yohúdir kitab foróddo, Yohúdir kitab asé, Nasárar kitab asé, ahlal kitab eriya, Kuranor age zedún kitab laimmé, kitab híinoré kiyólla hoiyé de, لا يكذب ولا تصدق. Hotá yían kiyólla hoiyé de, yían misá yó hoi nofaribá, hásá yó hoi nofaribá. Kiyólla hoiyé de hoó faro né Allar nobiye? Lianno ér bútottu kalimát ziín Yohúdi Nasára ítarattú ziyán cúndor laiggé yían raikké, ziyán ítarallá behétor óibo fán laiggé yían raikké, ziyán ítarattú taab laiggé, ziyán ítarattú saab laiggé, yían lofélaiyé, muhárrif gorí félaiyé. Kitab íbar bútore ziín kalimát asé, éçe hodún bodoli de félaiyé mon zakká. Te tuáñra yéndilla nogoijjó. Beçar muhábbotor mazé, yá zindigir muhábbotor mazé, hoiccár muhábbotor mazé, yá tuáñra nizor taab noóibolla bóliyeré, nizor nofsólla báfiyeré, éndilla ziyán hádisóttu loito mone hoór yían loba, ziyán eri dito mone hoór yían eri de félaiba, ham íba nogoijjó. Íba ham óiye de Yohúdi Nasárar ham. Aññí hoó fari aijjar hotá íba loiyóre boóut maiyafuaindór duk laibó. Walakin hákikotor mazé maa bafe zodi amor goijjé dé óile fua